Sele kuqenqeleke inyanga umakhulu uNomqheliso noYolula belahlekile kwaye usapho luthi umthandazo wabo bikukuba kufunyanwe oku kwamathambo abo. Sisiva ndi-right ngokufumaneka kwakhe, bekubuhlungu. Ithemba bendinalo nanjengoba besihamba kwizindawo ngeendawo likhona ithemba elithi usahlile uza kubuya ephila. Siyabulela ke nangaloo ndlela avele ngayo kunoba kuthi qwaka. UTiger inje yahamba nomakhulu uNomqheliso noYolula yabuyela ekhaya emva kweentsuku. Umama kaYolula usesona uthi intlungu yokuswelekelwa ngumntwana ayinyamezeleki. Bekubuhlungu ngoku bebelahlekile kakhulu ngoba bekunetha, bendizibuza imibuzo uba inoba banetha phi. Qho kunetha imvula ndizibuza uba inoba banetha phi. Ndathi ke ngendlela endiye ndafuna ukuxola ngayo, ndathi noba bavele kuyintoni ndizayinyamezela. Usapho lakwaMroxe luthi kuyabathatha ixesha ukuxola emiphefumlweni ukufunyanwa kwamathambo kamakhulu oneminyaka engama-74 ubudala kunye nomzukulwana wakhe oneminyaka emibini qwaba ubudala. Ngoku bafuna ukwazi ukuba sibulewe yintoni esisibini ukuze baxole. Ithambo lakhe silifumene. Akubeni banje ke iphinde yachukumiseka le nto, besifuna ithambo kodwa sesizolifumana saphinda sachukumiseka kuba nam andikaphi orayithi nangoku. Inkonzo yokugqibela kaNomqheliso nomzukulwana wakhe uYolula Mroxe izawuba ngumgqibelo kwiindaba zethu kuChannel 163 ndiseDube eQonce.